Nō tērā marama i whakawhiti atu ai ētahi o te reo tātaki nei ki te mura o te ahi ki roto o te whenua o Afghanistan, ā, i kōrero atu mātou ki ētahi o ngā hōia Māori e whakatikatika ana i te noho a taua whenua. Heoi nā te mātāika o te wā ka toko ake nei te pātai, āe rānei me hoki mai wā tātou hōia ki te wā kāinga nei? Anei te pūrongo a Maiki Sherman. 21 tau noa te pakeke o Kātipa Tetera Taylor, ko ia tētahi o te tokomaha o ngā hōia Māori kei te mura o te ahi. Pretty scary at times but sort of get used to it. Mō te nuinga o ngā hōia Māori, koinei te whāinga matua, kia kitea ā-kanohi rātou i te māra o te pakanga, Kāore pea he wāhi i tua atu i te whenua o Afghanistan. Leaving school, didn't know what to do so decided I could join here, give it a go. So far so good. I tūtaki mātou o Te Reo Tātaki ki a Kātipa Taylor me ōna hoa Māori i tērā marama. I rongo ai hoki mātou i te wairua āritarita o ngā hōia ki te whakatutuki pai i a rātou mahi. Heoi, me rongo rā anō te tangata i te ngau o mate, kātahi anō ka rere ngā whakaaro. This is the event that we didn't want to happen. Ko te pātai ia, mena rānei e tika ana kia noho atu ā tātou hōia ki te pakanga, me hoki mai rānei ki te kāinga. Mehemea e pātai ki ahau ināiane, mehemea me haere tātou ki te pakanga ko tāku whakautu, kāo, ko tāku hihia, kia hoki mai ā tātou hōia ki te kāinga. E pai ana ngā mahi o ngā hōia o Aotearoa ki reira. Nā reira waiho rātou ki te mahi ā rātou mahi. Mēnā ka whakahokia mai nāinei, mō te aha? Hei tā te Minita i ngā take wawao, ka noho atu ngā hōia o Aotearoa ki Afghanistan ki te marama o Mahuru 2011. Maiki Sherman, Te Karere.